Anawula bilichinnima yi kum bɛ pɔhim zuɣusima wulana ka ti yaako kana ti ŋmɛri ni pɔhim zaŋ tiri bilichin kam zaasa ŋun be pɔhim maa zuɣu ka tabiri sɔŋna. Zuŋɔ ti yaako kamina ni ti ti bo kahigibu zaŋ ti binshɛɣu. To di zuɣu a ni nya ni ʒi kpe niŋdi vidiyo ŋɔ di niŋ dabaayi ka n ʒini kpe. Zuŋɔ bɛ kpihila laati di zuɣu duu bi ne ti ni chaɣ ti ti yina ti ŋmaari vidiyo ŋɔ kpe ŋɔ. To di zuɣu n kuli niŋ a la suɣilo ka a yuli viidiyo n kanna ŋɔ ka n naan labina nti yɛl a yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛl a maa. Di zuɣu miri ka a chaŋ katiŋa ni labina. A maŋ ni yulli maa wula ka a yɛli? M-bo di niŋ nyaɣisim zaasa. A nya sapashin shɛba ban yirina Gambie gooni maa puuni nti ŋmɛri lala marafa ŋɔ maa n-di n-doli Yawa ŋuni n-daa ʒi lala sapashin ni ŋɔ n-kpe o biɛli kuli. Saha shɛli kam n yabiri a yɛli ti ŋɔ, n yabiri a yɛli ti ŋɔ, zuŋɔ m-bɔri ni a baŋ n yab maa. A ni nya ni zaŋ sapashin so pa kpe ŋɔ ka o gɔbi chinchini maa, ŋuni n-nyɛ n yab maa? Yimo karigi yapalisi kamo naa m-bala maa. Do tɔɣ doo kuliya ka yuli ku barigi salaa puuni. Naɣa ŋun daa bi mi doo ŋɔ. Ŋun daa nyɛ ŋun daa diri kamo naa yili, ka lahi nyɛ tɔha, ka lahi nyɛ machɛla. Di zuɣu n yabira nyɛla Naawuni ni larigi so binyɛra baŋsim pam, ka lahi nyɛ moto fita, ka lahi maani mɛnekanima. Jɛnkɔni ni buŋ yi to buŋ, ka buŋ deei di. Bambɔŋɔ ni daa yina n-chaŋ gindi bɔri kum shee ka kum zo n-sɔɣi, ka paai Gaya pala kamo naa ŋun mini biɛri hal ka ti yɛn kani, ka di chɛ kaman minti dibatala anu ka laasabu ni o kani. O yɛri so ni o ba ŋun lib o tapaɣa. Do tɔɣ kpiri ni bɔbiri, kunsɔŋ kuri chiriba. Kpɛma daa ti luri ka gbuŋgbama, ka marafa kuɣa luri ka saa, ka doo nɔri ka o nini nyamna, ka pa bambɔŋɔ, ka naɣ banima. N yabira yɛli ti ni ban kalinsi nyaaŋa, ni paɣiba ni dɔni dabba. Zuŋɔ dimi niŋya. Biɛrim beni. Di daa niŋ daliri ka dɔɣi darigi bia, ka bia maa ka o kul lan vuhiri zaazaa, o bi lan vuhira. Ka Yawɛ karigi ya palisi ka ŋuna yi paana nimaani. Bia maa nyɛla ŋun yɛn yiɣisi ʒini n-di saɣim. Yawɛ karigi ya palisi ka ŋuna daa nyɛla ŋun tumdi lahiʒibisi pam, naɣila ŋun daa bi mi o viɛnyɛliŋga. Di zuɣu doo daa bi chani tooni ka labiri nyaaŋa. Di zuɣu Saha shɛli kam yi ku yɛli ya n yaba, saha shɛli kam ka n yɛli n yaba, n yabiri a yɛli ŋɔ, n yabiri a yɛli ŋɔ. Lala a ni kuli yuuni sapashin so ŋɔ maa, ka ŋun o saha yuuni ŋɔ, n din toli yaba m-bala, m ba ba m-bala, ŋuni n-wumsi ma. O sani ka n zooi, o sani ka n hankali ka di kpaŋ. Di zuɣu nyɛ ŋun ku nya vidiyo ŋɔ, a gba kpaŋ maŋ a chɛ ka n nya a gba zaa a gba Naawuni suhu o comment section maa puuni. Chɛliya ka ti suhi Naawuni ti o, Naawuni tahimi o yaannim tooni. Yɛra saha shɛli kam, man wula mi la ŋun gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o.